Kakhane ringphāmeithui kaji ina iwui mirinli mamalaila hāng, ili hāngmathinmi kahai tui akha ishāvāwui eina. Ishāvā ina hi mashitnaiwo. Ishāvā ina iwui khamashit hāngmahai maleimana, marānao sāhao, kachamnao sāhaoda, ngalānga phaira, ini vāripra, ishi kaikha lairik tamkachang chithāda, ngathor school kāra, ana tāla he nava, tākha ashiwui lui vālu, ashiwui seihā chithālu, maphunglu katonga marumra, mayarser kahaina, thāda kai, 80 kakashungwui yaron shaplaga ishāvā ini hi, hotnalaga seilo khuilaga ini hi, mirin chi struggle kasā atamli, gari akha khangavā thai, ngathor ina miwui lui akhuira, laga ili lupā 3 rāda 5 samphangra, mashun chi ishāvāna, zimik tunanai chi miwui lui teokha katakluira, china lupā 20 samphangra da ini thāda ringkakā sāhaoda, mashitna chi ishāvā ini. Ishāvā ini, mashitna okthuikai, seihā kasāla i pastor thuikasā eina, akhama ina tamlei kateokha hānga. Pastor thuikasā eina tangda iniwui khamashit, cho, na inao, nawui ngalā khuikhavai seihā sāhaosa, i pastor sāda leilaga, ini kakhum eina seihā sāi. Cho, chiwui vang seihā sāi chi ini chithāda otsak kumda rāiwo. Lastly, a hi TBCI li associate pastor sāda leilaga ishāvā hi kazāda pamsai. Kazā sangmamān china petli mathuilarthu. I maraprakli scooter kachamnao leilaga rāra shangahānna. Hapta akha khaniwui thili shang, hapta marakliva, hapta khani, hapta kashida shangda chi. Ni mathingri kahai ishāvāna, "Hey, nao, rāngahānlu, ningshihaira kathāla, ina cho seihā sāmige, laga na ot sālu, thihaira chi unglu, mathālāk eina ili sheba sālu, chi zatlu," da chimang hānga, ningli ungkakhanangla maleimana. Thangkha, inao, i thuihaoda jihaina, chieina ishāvā kathāda chi. Iwui mangshongli certificate akha rāiwo. Certificate chi, nathumwui certificate chi ina, yangchi iwui aming zangda leiwo, teokha sanglo. Iwui aming, ishāvā hi lairik makapitheimana, awui aming mang chotla eina pāshok china. Iwui aming zangda leiwo. Iwui ningli, oh, ishāvā a hi mararmada pida khaleina, ni mathingri kahai. Chieina ishāvā hi thuihaoki jihaina, da phaning chi. To ishāvā thālala si, Varivarali pokhuira dala, da. Teokha mang sanghaowa cho. Pokhuira dala, da ina. Ipai kakhangrao sila, da chipa chi, apai da jao. Shina. Chieina ini hi, seihā sālaga i hi, ina chithang ina seihā sāmihai, ishāvāli, ina seihā sāki ai, nara step la chi. Chieina ina seihā sālaga iva, ta kai. Khaleilaga kashangva chiliva, akhrok bala machithu chieina do, kapyangmilu. Chieina khaleilaga shanglui kachi paliva chithang chiva. Ini khararchan sālaga kupkahai thili ana, cho, inao, aja ina nali somihaoke. Naongarā mathālāk eina nganālu. Aja ina nali somihaoke, cho. Ini khanaowa atam rāra kho, chi. Ishāvā, khiwuivang khala chiva. I kong akha kānra, iwui aphei yāshungnai sāngaira kho. Iwui aphei yā, phei laa khavā khi nai sāngaira. Kong vākalaida mi kachungkha laa khon, laa kasā khon shai. Ili ngaraida khalei thai, chida chi. Ili ngaraida khalei thai, chida na. Chieina, oh, ishāvā hi theoki jihaina, chieina na. Inao, nawui Bible chi khuirālu, da i Bible thāda singphalung i, assistant pastor sāda chieina khuirā chieina. Iwui pāng, hili parlu, da hili parlu. Hili parlu sālaga ana iwui pāngli kasinglaga, inao mayara, naomayara. Nali ini marānao sāhao chāmhaoda, khikha mahaimithu kho, ishi masālu. Iwui ngarāluina, chiwui vangna, iwui personal, iwui thingkhangna da maleimana, kha ana pāngli singlaga, iniva chāmhaolina, nali khikha mahaimithu kho, ishi masālu, kha hi singtitlu, hili zang kho. Ishāvāna, hi singtitlu, nawui lan hili sanga. Ishāvā John 3:16 eina tangda mapākatheina. Kha wuklungli kayākha thukta Varivarali shitsangkhala kaji chi ava deacon sālaga seihā sālaga kharā mina. Awuklungli khi zangsākhala chili ina chili vāmachutkhui chi. Seihā sālaga chi hānga. Kakhaneli, inaomayara, katei thangva, "Hey, nao, i thātungra kho, athei khuimira kho, khairi khuimira kho, kaphungli lui khavā mi sā kachi." Chithangva, "Inaomayara, i ngaraisāra kho, thakta rālu, rārāsālu, i ngaraisāra kho, rārāsālu," kazingramna. Ninglumnai. Ishāvāna ili, "I ngaraisāra kho," chichā chili i ninglumlāk eina iwui ningli ishāvāli vāsamphangra. Iwui mirinli ishāvāli masamkaphangwui ningai khamā kachungkha leilala, ina machuklaga, o, ishāvāli vāsamphangluirali, iwui ningli ringphānai, ninglumai. Okay. Kakazā maningmana, machine. Hospital maningmana, sound. Ishāvāna seihā sāsangmikahaiwui chiwui haptali a thuihaowa. Itaowe, nashāvā thihaira chi da pao tāi. I ning heng sāda chonrana, inaomayara, i ngaraisāra kho chi phaninga. Katei thangva ungkhamana rimmaina kasālala, ini seihā sāra chithangva ungva piyasai. Ana ili hānga, "Inao, nathum kachichā ot sālu, kha thihaira chi kum chitsanlu cho," a ringphālāk eina prepare sālaga thuikahaina ishāvā. Inaongarā, rākazipda khalei leishiya ngasotnaobing katonga, mirin hi atazan akha lei, na ina ringda khalei hiva kashik, okathuili nana pamda khaleiya office hi pamkhong otram ngathākhavaina. Nana ngavāda khalei lan shichinkhavaina. Nali mikahaiya skill sheba sākhavaina. Nawui akhal masang. Iwui, khipānakha makhuithuiki kajiva iwui manglā. Varivarana khamina, awuili hanungluira, cheresa chiva makhuiluimara. Okathuili shimānmeikap kaji pamkhong kachuili pamlala, kashānga mi sālala, manglā shimānkahaipa chila Bible li mangkhama da hoi. Mangkhama da hoi. Chieina ithumva kazingram kahopa chi leihaoda ithumwui ningli Paulna kahāng thāda, ithumwui shitkasang hi okathui hili tanghaora kaji chiva ithumli mangmakhameipa leida. Pastor sālaga, chotlāk eina pastor sā, miwui suila phung, masotla phung, kachot phungda khalei saikora hili tanghaora kaji chiva, hi khipāna sāngaira khala, kha chi maningmana. Hili tāmeikharda, iwui Varivarana Bible li kapikahai athishurda ara chili iwui aming singki. Remember, hili zanglu jiki zimiksho ngavākina. Iwui rao, hili zanglu da hoki kaji zimiksho ngavāki kaji maringphāmala. Chiwui vang eina iwui kachot kachāng, chāra tālala mi hailaga, mina ili khamashanwui masotwui tarākha samphanglala, katongali shapa khavai ningli kazingram vārada china khuiyi kho. Ina arui ngayāva Matthew chapter 7 wui verse tākatang shong chi pāsa. Jishu Khrista